abon onrok no khainai tasso babai sidi motamoti dabuk manage khaiman drobun khata deba je nangma seman kan kali rang oposoi khai tam khainai isang simia bla khai deba olo teibo sini patient tongo teibo subana namo jotona na phongka ham belai ke hambai o jora norok na rinani musongo ani bu khabai ani bu khao je hamjak ma tongmani norok na o jora ya phanani musongo norok ana sak sabut khlai subamani bagai ani nang tongmani jora o ge norok saimang bai khana ang tabuk beloro treatment ni bagai khaijak ge ora naijak mani ani kidney kisa hamia hayangai tongkha kisa infection ang tongkha nephrology by naijak mani aro kai misawa ge biopsy test nangnai tei jatre pot je nangmani test to khlai bai kha poila medicine naijak kha ge medicine jo to test khai ano nephrology bo refer khai ro harmani ta ge aro naijak aro bo je nangmani test to khlai ge tabuk pai thago finally ani biopsy test tongo obo ge admission nge salsa hap kahai ma tongnai boro samani 31 ke 31,000 ni kisa kabang nangai tongo abo nang rokno koi mani kisa belai tension nang mani haipon rok subakha haipona 31 ni 6,000 nang rokon manage khai rikha dei 25,000 ni kisa kabang ang so gyangai tong mani ge admission rok ni aro jo to khobjak bed jasrok hospital jasrok jo to khobjak ge abon rok ano sabut khlaigan roga sa khamjak marikha e nangmani aboni dabal khaise mankha aboni bagai norok no khambai ribo de kulpai ata abo khaita ke roga sak sobai tongo salbrum brum ano karai ban rok je ani video no kang kan norok salbrum brum sobai tongo je ani video re brum sini sokya saya te prasarap aboni bagai norok no pipeline abo khambai re sikulpai ata ge ojora sana musongo ano teibo sabut khlaika sini state minister commerce and industry ni sar bishoketu sar hambai ojora bo ano personally contact khai bo se ano contact khai bo se ano subao ge belai khas rang ojora abo haike minister kaisa bo state ni ge bo se ano sabut khlai help khai mane bagai bono belai ke hambai riwo jora o salno asak nangano sabuk khlai subamani gete khoroksa tongo sini em sa robindra borongana bonamba hambai mariwa nge bobo ano subajak nge news rogo paekan nukhang nge ani oro taemon bo khaika nge haipona bo khai ang bai personally kok sawe suba kholi angka angkisa bini suba marok saiman lia haipona news rogo nukhang suba kha nai nge sarno bo jora belaka hambai sini sar robindra no borongana nge belai hambai bo to sini area ni no nge te bo sini jak nge ojora bono belai ke hambai re o sarna nge sakanga ni family ro accident nang probo bo thangjak subajak naijak te minister sar bishoke to baro haino subajak ani family no naijak nge boro asake ano sabut khlai tongo oboni bagai khabai hambai ribo risikol paya to abo khai ke belai tong thokma mano boro khai boro tini minister em ro sabut khlai ta nge teibo hambai nge norok no se norok salbrum brum mano sobai tongo ano ya ani video no ka ngai sini sogya saya boro no norok khai beli si sobai tongo mo khai nge norok ni tanga sak mong rok saiman lia nge ano kisa nakar jaba di kabang ma tabo kang busy nge mo sato biang ko kata aboni bagai belai hambai je sobanai rok ani bo khabai joto no hambai ia pharuta nge norogani bagai shuri botongo sapo bo khlai to aboni bagai norok na pipe la ya hambai nge te ko sakok norok no koina ne musongo jabo norok ano je sobamani soba khani motamoти arrangement kha abo boina manage khai mane ang nang mane 30,000 kisa kaban haipona aboni BCC haika 50,000 khai khai thangka aboni bagai belai hambai nge ojora bono koinai norok ta soba bai sidi ano rang senta khaibai sidi do nge belai tam jane hai cost nango sini borok goroi phano cost kai rohol lai jao nge sok ya to tei norok ano soba lai jao nge amorok no kangkai khana kangkai belai cost mano nge miya rok bang baksa saka tax rok khailai nanglia haipano se dara na di nai
100 200 300 আমতে রাখে রখন লায় ইনকে বেলাই তাম জানি খাইং ও কাবনি বাগাই আনি মোটামুটি অ্যারেঞ্জমেন্ট নংখা যে নাংমানি বার আছে খাইকিয়া কাবন অনুরকম হয়নাই তারশো বাবাইসে মোটামুটি দাবুক ম্যানেজ খাইমান রবং খাতা এদবা যে নাংমা সেমান কাঙ্কারি রাং অবশ্যই খাই তাম খাইনাই কাবন অনুরকম পয়সা মানে সেন তা খাইবাইছে